Viti FM Facebook page ena yakavi nikua, ena kena dau, ia, mai tavaki keda tiko o Boci Boci. Na Boci Boci kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni talolasa, isa na veiwali. Na veiwali vei sa mai kei na veidredrevaki au sa bula ena bogi vinaka edaidai. Vakabula vei kemuni. O iko ko sa sarasara toka mai qoka, bula vinaka, bula vinaka vei kemudrau lewe rua. Drau bula vinaka, raica, komentaka sara mai na vanua o sema tiko mai kina. Me ra nanumi yani iko yani kina dua na sere ena bogi vinaka nikua. Vei kemudou lewe tolu. Dau komentaka mai na vanua dou sa sema tiko mai kina qori. Dua mai nomu likes, dua na lewe va. O cei mada na liu mai vei kemudou na comment. O cei mada na liu mai vei kemudou na comment. Ena bogi vinaka nikua. Meu nanumi kemudou yani kina na sere. Ena bogi vinaka edaidai. Rogoca na italolasa, na veiwali vei sa mai kina na veidredrevaki. Ka da vakavinavinaka vakalevu vei Punjas. Proud sponsors of the Fijian Drua. Ena vuku ni nona veitokoni vei keda. Ena yakavi vinaka edaidai. O, Meli Nayacalevu, bula vinaka. Bula vinaka, Meli Nayacalevu, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Ena yakavi bogi vinaka edaidai. Na yaua ni nodaru botiboti, na italolasa, na veiwali, na veisame kei na veidredrevaki au sa bula. Ena bogi vinaka nikua. E rogoca. Ni ko sa sema ga mai, dua sara mai na nomu likes, comment sara mai. Comment sara mai, me ra nanumi iko yani kina na sere. Ena bogi vinaka edaidai, ena vuku ni nodaru botiboti, na italolasa, na veiwali, na veisame kei na veidredrevaki au sa bula ena bogi vinaka nikua, rogoca. Of the Fijian Drua, ena Viti FM, e kamica, qai kaci. Vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tu mai ena loma ni noqu levu qo na MV Bogi kei iko, ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci tu ga vei keda ena bogi ni veiqaravi edaidai. Yaua ni nodaru botiboti, na italolasa, na veiwali, na veisame kei na veidredrevaki. Kei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ena bogi vinaka nikua. Ia, vakabula tale vei, sa bula vinaka vei Meli Nayacalevu. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tale vei Teta Des Vukitu. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara kena digitaka na Viti FM itokani. Kinisimera Naula, bula vinaka, na sere tarava qori me qai keirau votai ga kina o Inia. Qei kei Kini. Ena Dugu mai Rakiraki ena bogi vinaka nikua. Noa Sivo, bula vinaka, vakatale kina vei Philip Bond. Da bula vinaka na loma ni waqa na LC Bejida. Mai Vatuyalewa e Buca Bay. Vakabibi ga vei Chief Engineer George Wipi kei kena kavitani o Vilive Saqusaqa. Kalougata na qaravi tavi, vinaka vakalevu sara Philip Bond na sema tiko mai. Ena bogi vinaka edaidai, e. Ia, vakabula tale tu ga yani vei kemudou kece sara na ilawalawa dou sema toka mai qo, ka bula vinaka vei Nita Raiova. Sema tiko qo kei Tonia mai Tailevu. Bula vinaka, vinaka vakalevu sara sema tiko mai. Susana Koroi, bula vinaka, vinaka vakalevu sara veiqaravi, vinaka vakalevu sara sema tiko mai, Susana Koroi. Ena bogi vinaka edaidai, e. Rogoca vei kemuni na veiwekani noda botiboti ena noda italanoa na veisame na veidredrevaki kei Punjas ena bogi vinaka nikua, qo ka dua na italanoa ga mai Vanua Levu. Dua na turaga mai Vanua Levu, e. Na turaga qoka e dau kei tu ni turaga loaloa. Sivi na nona gunu yaqona, kanikani. Qai dua na gauna qai tara na turaga qoka. Jerry Delana, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Qai tarai turaga qoka e dua na tauvimate bibi sara. Sa tauvimate bibi na turaga qoka, sa qai nanuma o ratou na nona vuvale me sa na kau ki valenibula. Na gauna sa cicivaki yani kina i valenibula na turaga qoka, qai lai davo tu i valenibula, qai dau nona cakacaka tiko na veisiga kece. Me dau kila me vasisitaki nasi tiko yani. E dua na nasi i loma ni valenibula ya. Oti, na gauna ga me dau vasisi kina vaqo, me vasisi oti ga, o koya e taura cake na nona tutuvi. Vunitaka tu vaqo na matana, vunitaka tu na matana. Oti me qai dau va tiko ya. Me cakava tiko na veika ya ena veisiga kece sara. Sa oti mai e ono na siga na nona curu tu i valenibula turaga qoka. Na ikaono ni siga, qai nona vasisitaki na siga qo, qai bera nona vuni na matana, qai raici koya mo nasi. E sa gole sara ga mo nasi qo, qai o nasi qo e gone leqa ni Vanua Levu. Gole mai vei koya, sa mai kaya vei koya, raica. O iko sara ga ko o tau vasisiaki ni au iko. O iko sara ga ko dau vasisitaki au tiko. Sa o iko e ono vakaoga siga nomu vasisi iko ni ua sara ga au sa kai baraci iko. Niu sa kai teivaki na ma'amu mo bera mo vuni. Oti sa mani sega ni qai vosa na qase, sa kaya sara o nasi. Tiva mata e kemu itivitivi. A ma'a loaloa, a ma'a raraica. Sivia ma'amu e kona. Maka sara ga niu tei raici iko vakalailai. Sa vosa oti vinaka sara ga o nasi. Sa qai vakaraitaka wale ga o turaga qo, qai dua wale ga na vosa. Sa qai kaya na turaga qo vei nasi, nasi, ba tina au coko sara ga ba veikau o vola. E dina kece na veikau iko tukuna. Keta vosa mata ga iloilo, ba o vola vei au, o iko a ma'a raraica tina. Ia nasi, tu ga kau tei vakaraica kina vei iko. Kila tamata raraica ko, tamata raraica ko ni sa toto yasamu, a ra vakaisaisa ga. E turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, era daru botiboti ni talanoa sa veiwali veisame kei na veidredrevaki. Ena loma ni waqa levu ko na MV Bogi kei iko. Kila tamata raica ko ni sa toto yasamu, a ra vakaisaisa ga. Yes, my hand you can take. Kece sara sema tiko mai ena loma ni waqa levu ko na MV Bogi kei iko ena bogi nikua, vakanuinui vinaka tu yani Jerry Delana, Isimeli Levuimata, qai vakaraitaka ga na turaga qo vei nasi. Nasi, ka tina au coko sara. Kevaka tamata raica qo me sa dave yasamu, qori vakaisaisa sara ga. Ena daru botiboti na veiwali veisame kei na veidredrevaki sa na mai cava ena bogi nikua, nuitaki ni na qai namaka tale mai ena siga o Vukelulu. Na itokani daru veiqaravi Same Turagatani qai sema mai ena Viti FM 92.2 FM ena vuku ni nodaru veinanumi. E, au mariu wale ga ma olu.